Bihenera abakiriya bacu, gatsindwa n'Uhoraho. Bambwe canke yigenga muri rusange, waje userukira iki? Je naje nk'uwigenga, kuko sinaje nk'umunyamugambwe, kuko nta n'umugambwe mfise. Ndabaramukije cane, mwakeye bivanye naho muherereye. Bo hama imbere yuko tuja kuvya Mukombozi, reka maze ndabereke zangegera zo mu Rwanda ibintu barimwo, mushe muza gukompara eske Abarundi n'Abanyarwanda n'abahe baciye ubwenge, Mundabire d'abord, reka mumanze murabe kano ka video kwanza. Umva, niba ushaka ko dukundana, Genda, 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 sibyo? genda, Ariko kumyanga uza nosoje nje ntabwo nsaba umugabo kuko ndi umugore, sibyo? Iki ni igiki kiri imbere yawe? Nkugise iki ni ibisanzwe. Ego. Gatsindwa n'Uhoraho. Wowe he winsakuriza ntwara gake. Ibintu Abanyarwanda usanga bibereyemwo abatinganya ibiki n'ibiki, ibintu vy'uburofa gusa. Hama babuze ivyo bavuka, usanga bashe bagurukira ku Burundi ngo ugomba bwo mu manga, ngo ibiki n'ibiki. Ivyo n'ibiki mwe murabibona? Abanyarwanda mwe murakomeye, bandanye n'ivyo by'ubutinganyi bwanyu. Twebwe Abarundi mutureke, mutureke, turi abantu baciye ubwenge cane, baciye ubwenge kubarusha ku rwego rwo hejuru. Wewe mbarira nk'umuntu afise ubwenge w'umugabo akigira umugore nk'uko uku nuku tukisha iki u Rwanda, tuje tumenya yuko rwuzuyemwo abatinganyi, atakindi bashoboye ari abatinganyi gusa. Kwegera igikecuru, ikigore, ja hiyo. Hama ejo naho wabuze ivyo ukora, hoja ngaho ngo Perezida Neva ngo agomba ngo gire ntigire. Mwe mushoboye ibintu by'ubutinganyi. Ta jega numvisha avume ngo je ndoza ngaha ndoke mu maguru amakofi. Mu gihe Abanyarwanda bebereye mu ivyo by'ubutinganyi, twabonye umuririmbyi mwamenye cyane cyane nka Nzeyimana Toma, umurapere akomeye mu gihugu, ngo agomba yitoze ku giti ciwe ngo abe umushinga amateka. Nta mugambwe afise uyu, nta mugambwe afise, agomba yitoze ku giti ciwe kugira yibere umushinga amateka. Nk'umunyamugambwe canke yigenga muri rusange, waje userukira iki? Je naje nk'uwigenga, kuko sinaje nk'umunyamugambwe, kuko nta n'umugambwe mfise. Ahantu mwumve neza mwe Abanyarwanda mwe, ndazi ko muca mugurukira ko ndazi ko muca mugurukira ko mutangura gusesangura ivyo musesangura. Avuze yuko ari ku giti ciwe, atamugambwe arimo. Mwibuke neza, Mukombozi ni umuririmbyi yaraciye ubwenge cyane kuva kera, aho yamenyekanye ku ndirimbo dufatiye nko kiyifata imisaraba dusenge. Hasta la victoria siempre. Turajya mu manza tukabura ibyo tuvuga, bamwe amajyamba arabura kubera ukubura inzoga, tuzirose naho ibiciro bigahotera ingodo, ntitugisorora nka Mario Balotelli Luciano. Mana yacu yo mwijuru, turasabye imfumbire yawe. Nzeyimana Toma, uri kirungo. Hasta la victoria siempre. Usigaye wigira byinshi nk'ifu y'ingano, ngira ndakwereke uko imodoka ifise imiseni idafise ipantaro. Aye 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 yo. Aho yashoboye kuririmba n'indirimbo Afrika irimo ivyumviro y'abantu n'imigambi myinshi yoshobora gufasha Afrika. Burundi twarahingura amasuka. Kuva ubukoroni bubaye, nta Murundi yasubiye gukora isuka gushika n'uno munsi. Hasta la victoria siempre. Mkombozi, mana ndasabye uzongera umusiguzi, ubusiguzi bwasiguwe n'abasiguzi basiguye iby'abasiguzi babasiguriye, babisiguriwe n'umusiguzi yasiguriwe n'ubusiguzi. Navutse kijya gihe bica Thomas Sankara, azukiye muri jewe banyita Thomas Sankara. Mwa Abanyarwanda, muze kuyumviriza neza, musubire mufate umwanya muyumvirize Afrika, noneho muce mumenye ko Abarundi tubasumvye ubwenge na kure. Mwe muracari ibijuju, muracari ibibono, mubandanye n'ubwo butinganyi bwanyu. Mugabo ye mugabo, uwa mugufi ukaba mugwawe, kuko hariho barebare benshi basavye indaro, ariko wirinda akarimi kuko karababaza cyane kurusha amenyo Isi y'umugabo. N'uruzi nywa amazi ushoboye, isi irakwigisha iyo udafise amakaye. Kuba mu bantu ni inyigisho idasaba urubaho. Uzi neza kuriho, menya neza kubaho. Burya ubutunzi bwa mbere ku isi ni uguhema. Ikiziga cy'umutunzi kirutwa n'umusazi ahema. Ubutunzi buramba ni umubano mwiza. Okay, turabona ni indirimbo yaririmbanye na Big Fizzo na Uncle Crazy yitwa Zawadi ya Mwaka, igihe yatahukana Zawadi ya Mwaka. Nawe nyene muze kuyumviza mwumve ivyumviro birimo. Yeah. Hii ni sauti ya Mkombozi, dogo mdogo anasema mapana manene. Bra, sikia sasa. Nasikia kilio cha mama mjamzito, mganga mzalishi mpaka toe kitu kidogo. Ubora serikali sio uwanja wa utalii. Amkeni, shtukeni viongozi wa jamii, nakuja kuomba kura na sera nzuri mdomoni, kisha wachagua hamtupi tena. Indirimbo yigeze kumenyekana mu gihugu ca Tanzania kera kera, no muri legend, igihe yaririmbana na Alikiba. Mkombozi umekuja kukomboa watu, si ndio? East Africa, sikia hii. Nakukunda sana, mwepesi kwa nini? Wengine waumie, nilikufanya wewe. Uje basi jamani, ukone, ukome. Wacha watonge wakonde, ni mimi nakuita East Africa. Nakupenda malikia, nimejacha nimeoza, unavyotembea na macho kulegeza, mimi ndo mkombozi wa pita Nkurunziza, najua utanikubali ni Dusubiye inyuma gatoyi, kwa zirya ndirimbo zose yaririmbye, harimwo nizo zahaswe kumuhitana, bibaje yuko ari za politike, kumwe naho n'ivyumviro bimurimo. Muravyibuka yuko yigeze guhungira mu Rwanda, mwaramwakiye vraiment, ico ndakibashimira. Aragenda muri Uganda, aja muri Tanzania. Evariste Ndayishimiye acavuga ati: "Ya, karibu ni wawe." So rero ubu agwaruka rwose rwo mu Burundi, abajene, tuzomushigikire honorable wacu Nzeyimana Toma, tumushigikire vraiment, duserukire. Murazi yuko yarafise ivyumviro vyiza kandi bifise birimwo ubwenge kuva na kera. Hama bisigaye, ciao ciao, naho ubutaha. Reka tuje ku kazi k'abandi ntibatwirukane bo. Hama mushishikare mukora subscribe, s'abonner na comment ngaho. O Abanyarwanda mugaje, ngoma ndabahagurukire banshavuje. Uburundi bugomba ngo bugiye kugwa ndibagiye. Imbere yuko ngenda, hari ikintu ndagomba mbaze Abanyarwanda. Fata ku mavuta ari hehe? Sarongo ari hehe? Ntibamaze babafunga mwangegeramwe, Ubu rero muratinya kuvuga ku vy'u Rwanda, mukaza kuvuga ku vy'u Burundi. Sha sha sha, mutinya gufungwa. Kagame azobamara abasha.